So fy enw i yw Bethan Thomas, dwi'n gweithio yn Coleg Gwent a dwi'n hwylusydd y Gymraeg yn y sector gofal plant. Nes i gorffen y cwrs TAR yn y gorffennaf blwyddyn yma. Mae fe'n hwylus iawn. Fi'n meddwl mae wedi bod bach yn challenge achos nid oes lot o darlithydd a staff sy'n siarad Gymraeg yn Coleg Gwent. Ond ers cwblhau'r TAR, mae hyder fi wedi mynd i fyny. Dwi wedi creu cwrs 10 wythnos ble dwi'n mynd mewn i gofal plant lefel 3 a 2 a dwi'n mewn am 10 awr, 1 awr yr wythnos mewn chunk a fi'n neud fel sesiynau Cymraeg dyn nhw am y pwnc sy'n cyd-fynd y testyn yma nhw'n astudio. Ar ôl diwedd y 10 wythnos, fi'n meddwl maen nhw'n gweld sut maen nhw'n gallu defnyddio fe yn lleoliadau nhw a sut maen nhw'n gallu defnyddio fe yn gwaith nhw a yn bywyd nhw dydd i dydd. So maen nhw'n hoffi defnyddio iaith Gymraeg wedyn a maen nhw'n gweld y pwrpas mewn dysgu. Sicrhau i wneud popeth yn digon o amser i gallu ail darllen popeth. A i peidio gormeddwl, fi'n meddwl dyna beth o fi wedi wneud lot gyda cwrs TAR, yw gormeddwl pethau, jyst ymddiried yn eich hun a byddwch chi'n ffain. Yr adnoddau dwi'n defnyddio lot yw'r porth gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi'n defnyddio Prentice Iaith lot myfyrwyr fi. Maen nhw'n hoffi wneud y quiz i gweld pa lefel maen nhw ar y pyramid y Coleg Cymraeg. Hefyd fi'n hoffi Canva a mae cyfieithu nhw yn rili dda. Fi'n meddwl fy hoff peth am dysgu yn dwyieithog yw gweld y dysgwyr yn sylweddoli bod nhw'n gwybod lot mwy o Gymraeg na maen nhw'n meddwl. Pam fi'n dechrau dysgu yn dwyieithog a fi'n gweud pethau yn dwyieithog wedyn a fi'n gweud yn y Gymraeg. Maen nhw'n gwybod geiriau a maen nhw'n pigo fe fyny a maen nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n gwybod y geiriau yna. So yna erbyn diwedd y 10 wythnos, maen nhw'n gallu deall be fi'n gweud wrth i fi dysgu'n dwyieithog yn gwmwl a mae'n good.